14 lutego serdecznie Was pozdrawiam z Katowic. W psalmie 108, 2 wierszu czytamy: Gotowe jest serce moje, o Boże, będę śpiewał i grał, zbudź się, chwało moja. W liście do Kolosan 1:11-12 czytamy: Z radością dziękujcie Ojcu, który Was zdolnymi uczynił do uczestniczenia w dziedzictwie świętych w świętości. Hildegarda z Bingen napisała: Pozwól mi, o Boże, być dźwiękiem cytry Twojej miłości. Kochani, dziś serca otaczają nas, myślę, wszędzie. W radiu słychać piosenki o miłości, w telewizji się mówi o miłości, wszędzie dookoła, chociażby reklamy w sklepach, wszędzie są serca i miłość. Dlaczego? Wszyscy wiemy. Ale dziś chciałabym nakierować nasze myśli w stronę tej wyjątkowej i wspaniałej miłości. Miłości od Pana Boga. Miłości Pana Boga, którą chcemy, mam nadzieję, przekazywać dalej na cały świat. Gotowi to czynić pieśnią, czynami, dobroczynnością każdego dnia. I tego wszystkiego chcę nam życzyć. Abyśmy, jak mówi jedna z pieśni, czujniej niż wszystkiego innego strzegli swojego serca. Z niego tryska źródło naszego życia. Okazując miłość innym, sami otrzymujemy tą miłość. Okazując miłość, możemy cieszyć się i dziękować Panu Bogu za to, że otrzymaliśmy najwspanialszą miłość od Niego. I do tego chcę nas wszystkich dzisiaj zachęcić. Zatrzymaj się i pomyśl, za co jesteś wdzięczny Bogu. Może zanoć jakąś pieśń, zaśpiewaj Bogu na chwałę, bo miłość Jego jest tak wspaniała, jak śpiewają dzieci, wyższa niż szczyty góry, głębsza niż wody, szersza niż przestrzeń. Miłość Boża jest wszędzie, wszędzie wokoło nas i wewnątrz nas. Otwórzmy się na nią. Módlmy się. Łaskawy Panie, dziękujemy Ci, że możemy dziś w szczególny sposób dziękować Ci za Twoją miłość. Dziękujemy Ci za to, że Ty nam ją okazujesz każdego dnia. Każdego dnia troszczysz się o nas, każdego dnia przebaczasz nam wszelkie nasze uchybienia. Dziękuję Ci, Panie, za to, że stawiasz na naszej drodze różnych ludzi i uczysz nas, niezależnie od tego, jaki mamy z nimi kontakt, tego, abyśmy okazywali im miłość. Prosimy Cię, błogosław nam, strzeż i prowadź każdego dnia. Amen. Błogosławionego dnia.